El rodaje de la serie de televisión, Unutmask, protagonizada por Erçel y Barar Duk, comenzó en Capadocia y terminó en Estambul. Almohadilla Remember the Love, una de las ambiciosas ofertas de contenido local de Disney Plus, es producida por Otres Media. El creador de la serie es Osguro Nurme, y el director es Ahmed Beitan, cuya historia fue escrita por él. En la serie, que durará ocho episodios, además de handersel y bararduk, también aparecen nombres como fayyaz Folu, basagumus Alper alparsaladran, nasgoktan begumat melis minkari y sissinat y Feitial. en cuanto al tema de la serie, denis bararduk, un arquitecto confiable y famoso, y gunes handersel, un editor fenomenal quienes están pasando por una separación camino del matrimonio, se embarcan en un viaje que cambiará sus vidas con un mensaje que reciben en sus teléfonos la noche en que se conocieron por casualidad. Esta nueva aventura les ayudará a encontrar las piezas faltantes en sus relaciones y les recordará nuevamente el amor. La trama de la serie, Atla Ask, comienza con el reencuentro de Denise y Gunes, quienes estaban distanciados el uno del otro debido a la separación que experimentaron en el pasado. Un encuentro casual y un misterioso mensaje que sigue arrastran al dúo a una aventura inesperada. Este viaje no solo les ayudará a redescubrir el amor, sino que también les ayudará a completar las piezas faltantes en su relación. Aunque la serie se enmarca en el género de la comedia romántica, también promete un viaje emocional a su audiencia. La atracción entre Denise y Gunes, la sombra de su relación pasada y sus nuevas aventuras hacen que la serie sea intrigante para la audiencia. Especialmente la armonía de Handersel y Bararducaña añade un color diferente a la serie. La serie explora temas como las complejidades del amor, las heridas de las relaciones pasadas y los nuevos comienzos. A través de la historia de Denise y Gunes, los espectadores tienen la oportunidad de mirar sus propias relaciones desde una perspectiva diferente. Remember Love no es solo una divertida comedia romántica, sino también una producción que hace a su público pensar sobre el amor, las relaciones y los nuevos comienzos. Aunque aún no se ha anunciado una fecha de estreno para la serie, su lanzamiento en Disney es una señal de que llegará a una amplia audiencia. Los amantes del género de la comedia romántica y los fanáticos de Handersel y Bararduk esperan ansiosamente.